العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Syahdan, ya jua kah sambungannya? Itu salah, minta rela. Halaman 23, ampunnya aku nih nah. Tiada ada sembahyang ratibah pada antara terbit matahari hingga gelincir matahari itu, melainkan sembahyang isyraq dan sembahyang duha itu jua. Jadi yang disuruh sunat muakkad yang diharap-harap oleh Nabi, kita itu menggawi dan melaksanakannya, yaitu sembahyang isyraq dua rakaat, sembahyang duha delapan rakaat. Maka jika ada yang lebih waktumu daripada yang demikian itu, hendaklah engkau kerjakan di dalam suatu daripada empat perkara. Apabila dari subuh sampai gelincir matahari zuhur, kita kadada gawian apa-apa, maka seyogianya Imam Ghazali memberikan bimbingan kepada kita, hendaklah kita melakukan satu daripada empat perkara agar waktu kita itu baisi, agar waktu kita itu ada berkahnya, ada berkahnya. Mari coba kita merenung diri kita masing-masing. Nang di kantor begawi isukan turun, bulik jam berapa? Jam 2, jam 3. Isuk kaitu pulang. Isuk kaitu pulang. Sampai pensiun. Sampai pensiun. Tuntung begawi santai atau istirahat. Tu nang bakantor. Nang betoko isukan tulak, kemarian bulik, isuk kaitu pulang, isuknya kaitu pulang, sampai kada kawa lagi bejualan. Nang behuma kadang-kadang pagi sampai sore, mulai betanam, menjaga sampai mengatam. Sangu kita apa? Sangu kita nang cagar kita kena bulik ke negeri akhirat. Nang bakantor isukan tulak, kemarian bulik, sudah hari-hari kaitu. Sampai di benak pikiran asal makan haja, selesai. Nang cagar sangu bulik apa? Cagar sangu nih bulik kena ke negeri akhirat nih apa nang dipegang? Nang betoko mintu jua tah. Sukan tulak, marian bulik. Sukan tulak, marian bulik. Sampai tuha, sampai kada kawa lagi bedagang dan bausaha. Pedoman asal kawa makan, asal berumah, asal ini, asal itu. Yang jadi masalah, sangu bulik apa? Sekolah SD, SMP, SMA, kuliah, begawi, dapat gawian, hari-hari turun sampai pensiun, sangu bulik apa? Sangu bulik apa? Dan sangu bulik itu hanya satu, amal kebaikan. Dan syarat mutlak amal kebaikan itu benar apabila didasari oleh ilmu agama. Tidak akan diterima amal seseorang sekalipun betul pada zahirnya, tetapi tidak didasari oleh ilmu, maka amalnya mardud, ditolak oleh Allah Ta'ala. Yang ikut berkecimpung di dunia politik, pagi, siang, malam yang dibicarakan politik. Sampai berhasil menduduki kursi, sampai begawi, sampai anggap pensiun, sangu bulik apa? Ada ai amal nang digawi didasari ilmu kada? Beilmu kada menggawinya tu? Kalau fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa aja, anak tuan guru ataupun kada, anak orang miskin ataupun kada, baamal kada didasari oleh ilmu, maka amalnya ditolak oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi bimbingan Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali kepada kita untuk menyelamatakan kita. Waktu antara zuhur lawan itu subuh, subuh zuhur apa? Bermula perkara yang pertama, kalau bisa, waktu itu diisi, hendaklah engkau kerjakan di dalam waktu itu menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agama dan akhirat. Kita handak sembahyang, ini manfaat akhirat. Kita handak puasa Senin Kemis atau puasa Ramadan, ini manfaat akhirat. Kita handak bersadaqah kebaikan, ini manfaat akhirat. Kita handak berzikir, bertasbih, sembahyang sunat, ini manfaat akhirat. Maka manfaat akhirat ini kada akan didapat kecuali didasari oleh ilmu agama. Takbir sampai salam dikaji fikihnya, dikaji tauhidnya, dikaji adab tasawufnya. Berzikir, betasbih, besadaqah, kalau kada didasari ilmu, bisa riya, bisa sum'ah, bisa sombong, akhirnya bisa mahilangakan pahala nang kita gawi. Pokoknya siapa aja kada didasari amal kebaikannya dengan ilmu, maka amalnya kada diterima oleh Allah Ta'ala. Nah, kalau bahasa Banjar, sehari-sehari ketepek, ketepek sehari, ketepek, ketepek sehari, ketepek, ketepek seminggu. Akhir bulan gajian, himung ketawaan, tulak ke pasar, ke mall, betutukar, kena begawi pulang, itu aja hidup. Mati apa sangu? Sangu apa? Kebaikan ulun banyak, ulun besadakah, beilmu lah. Sembahyang ulun alhamdulillah kada pernah tertinggal, beilmu lah sembahyangnya. Mun sembahyang Allah Akbarnya hilang, kada sah. Bismillah. Iya. Bompet. Kada sah. Pagat kaya itu bacaan Fatihah. Besambung jua, tapi kada fasih, kada benar jua. Rukuk kada batumakninah, i'tidal kada batumakninah. Kenapa? Kada didasari ilmu. Seandainya urang bungul tambuk, apalagi nang pada kasar pada nitu ya, bungul tambuk, apalagi sembahyang pas kaya nang bujur, pas kaya nang bujur, tetap Allah kada menerima. Kenapa? Kada didasari ilmu. Inya bungul, inya tambuk. Masuk kubur, habisan. Apa artinya duit di dalam pendeng ketika tawaf dilaksanakan? Kalau kada didasari ilmu, duit kada baguna. Nang ngaran tawaf tu kuliling Baitullah, asal kulilingnya lah, kada tahu kuliling ai. Biar ni nah, di pendeng duit betuyuk, ilmunya kadada, kada baguna. Masuk akhirat, biar kaya apa sugih tinggi pangkatnya, kada baguna. Nang penting ilmu dan amal. Bingung kalau kadada ilmu, bingung kalau kadada pengetahuan. Nah, jadi satu, tuntut ilmu yang memberi manfaat pada agama. Nang cagar kita bawa ke akhirat, amalan itu kita tuntut ilmunya. Itu ja nang ngaran ilmu tu nang bermanfaat, ilmu nang amalan kita gawi nini sampai ke akhirat, ilmunya nitu nang kita tuntut, ilmu nang bermanfaat ngarannya. Pian sembahyang lima waktu, mangaji pian sembahyang lima waktu, bermanfaat ilmu pian. Karena cagar diamalakan dan tabawa ke akhirat. Mengaji puasa, pian puasa Ramadan, kada tahu asalnya kayapa-kayapanya, menuntut ilmunya, meamalakan puasa Ramadan sampai betul, sampai benar, membawa ke akhirat puasa tadi, bermanfaat ngarannya. Jadi apapun yang kada terbawa ke akhirat, kada bermanfaat. Apa aja habis ai. Apa aja bila kada terbawa ke akhirat, kada berguna. Apa aja terbawa ke akhirat, itu nang bermanfaat. Ya Allah. Coba, coba aja renung. Ketepek-ketepek sore. Ketepek-ketepek sore seminggu. Ketepek-ketepek sebulan. Dah. Asal makan. Selesailah hidup. Mati, sangu nang apa? Sangu kita nih apa? Oleh karena itu orang-orang saleh, saudara-saudara kita, kaka-kaka kita dalam agama, nini datu bahari-bahari, Bahkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bilang, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Syafaatku nanti akan kuberikan, akan kutulung umat-umatku yang berdosa besar, nang banyak salah. Syafaatku nanti akan menolong mereka. Allahu Akbar. Turun temurun yang menuruti Rasulullah sahabat, nuruti Rasulullah tabi'in, nuruti Rasulullah ulama wali-wali. Mereka tengah malam selalu angkat tangan, "Ya Allah, selamatakan dingsanak-dingsanak ulun nang kada tahu kisah akhirat." Pagi sore selesai, pagi sore selesai, pagi sore selesai. Kada pernah tepikir akhirat ni nang apa, nang cagar tebawa ke akhirat. Nang dipikirakannya asal makan, asal berumah, asal kawin, banyak duit, sukses. Selamatkan mereka ya Allah, beri petunjuk mereka. Paling kada ya Allah, mereka menggawi nang wajib. Sembahyang lima waktu yang betul, puasa bulan Ramadan yang betul, bezakat yang betul, naik haji yang betul. Paling kada ya Allah, bimbing mereka. Sembahyang kada, puasa kada, bezakat kada, naik haji kada. Maksudnya kada di sini sembahyang tapi kada bujur. Mayang naik ke sini. Urangnya sugih, ya Allah, bisi duit nolnya tuh kada kehitungan. Kada kawa menghitung lagi nolnya tuh, kalkulator aja hang. Hang. Betulis E, artinya apa? Emergency. Sembahyang, Allah. Barnya hilang. Hah? Kalau duit, bah, kolerah. Tapi sembahyang kada menggawi. Arti kada menggawi, kada bujur. Apa sangu-sangu nang apa? Puasa pulang kada bujur, kada ada ilmunya. Bazakat pulang kada ada ilmunya. Naik haji, mun setiap minggu tulak hajinya. Ada lah ya. Tapi kada diterima oleh Allah. Kenapa? Kada ada ilmunya. Ya Allah. Orang-orang saleh, dingsanak-dingsanak kita, kakak-kakak ngarannya kalau pada agama nih, mereka angkat tangan selalu, "Selamatkan ya Allah dingsanak-dingsanak ulun." Kenapa mereka berdoa seperti itu? Karena nurut Rasulullah. Rasulullah, "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Ya bakhtakum bin Nabi. Untung kita beumat Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untung. Untung. Nah, ini jadi kenapa disuruh menuntut ilmu. Kada usah nang pina betitinggian ilmu tuh. Kadada jua ilmu tu nang tinggi-tinggi. Kalau pina jadi jeneng kenapa tuh? Tupangnya sampai itu sudah tuh. Sampai ke mana? Maka begamis jua nih, bebulang, tasbih di tangan, masuk ke masigit sebelum maghrib. Wah, ulama besar jurang nih datang. Azan, qomat, pian jadi imam. Allahu Akbar. Wah, mulai pasih jua. Fatihah ayat, sujud terakhir, lawas kada sing bangunan. Ada nang curiga, bangun, hilang imamnya. Tasuruh urang gila jadi imam. Sakali diitihi, mana imam, berokok di situ nah. Tasuruh urang gila. Kada ada nang tinggi-tinggi tu, kada ada. Kada ada betitinggian ilmu tu. Handak jadi bilal, belajar dulu. Ini manfaat nih. Bahwa jadi bilal sampai berapa tahun ikhlas karena Allah Ta'ala, masuk surga, jar Nabi. Belajar ai tajwidnya. Nah, maulah kada belajar jadi bilal, datang di mana? Bujur gawian diterima Allah mun ilmunya kadada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an, asyhadu an. Sikung ja balum, asa dua. Ada pulang. Asyhadu an, nah, terpanjangi pulang hanya. Asyhadu an la ilaha illallah. Maka mek sampai ke Mekah nih. Kada kalabiu lagi. Mati ija tersinggung. Padahal urang mamati mek ini menyelamatakan inya. Supaya jangan supan nih. Kenapa nya ujar mamati mek? Peleng nih ya. Kiri kayaknya ulun unda jar. Mentang-mentang unda suara bagus. Wah. Azan kah? Iya kalo? Belajar ilmunya, kadanya sembarangan pang. Qomat nang benar kayapa? Azan nang benar kayapa? Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ujar siapa tuh? Bilal jua leh. Jangan tapi balalagu antara dua khutbah. Mun talalu panjang bisa mamagat mualat antara dua khutbah. Belajar ilmunya. Nah, santai aja tah. Dua khutbah jangan dihalap panjang. Pokoknya bila kada beilmu bungul, bila bungul dahanu nalah ni, maaf lah, urang bungul ni pulang bipai pangarasan. Ni ngalih banar bipai menggaduh, sudah bungul pangarasan pulang. Ngalih am dah nih. Bungul karas, ya Allah. Ta'lim nang dalam salawar ikam nitu. Ya Allah, mun bungul tu bararanai, jangan banyak pandir, sorang bungul. Ini nah dalilnya ya, Quran. Quran saayat. Kam tahulah, orang yang mengambil ilmu melewat langsung kepada Quran, urang handak maambil ilmu langsung ke Quran, nang langsung maambil ilmu ke Quran, langkap-langkap ilmu dulu. Jangan sembarangan, itu Quran adalah satu ilmu yang sangat tinggi. Sebelum mencapai pahaman Quran, tangga-tangga yang harus dilewati itu kada sebuting. Contoh, seandainya Quran itu kada bebaris, ayo silahkan paham. Silahkan. Quran jangan dibarisi. Andak di hadapan inya, paham nyawa. Napa ini? Itu baru barisnya hilang. Quran itu awal dicetak tanpa titik. Kadada titiknya pulang. Biiznillah, ba, izni, nun. Titiknya kadida, barisnya dida. Titik dida, baris dida. Ayo, yang handak memaham Quran, bulikakan dulu asalnya Quran. Kalau sudah bebaris, beterjemah, itu nyaman ai. Nyaman. Artinya mun kada babaris ni Quran, belajar nahu dulu. Al-kalamu huwa lafzul murakkabul mufidu bil wad'i, itu baru membarisi. Gunanya mana fa'il, mana maf'ul, mana objek, mana subjek, mana predikat. Belajar dulu. Mana pelaku, mana nang digawi, mana perbuatan, mana mubtada, mana habar, mana isim kana, mana khabar kana. Berapa tahun? Tergantung kepintaran. Ada nang 10 tahun kada ada paham nahu. Pokoknya bila inya membarisi, man talab ilim wajad wajad. Bamati berataan. Urang man talabal ilma, kada boleh dibaca man talabal ilmu, salah. Man talabal ilmi, salah. Man talabal ilma. Ini barisnya dada, tapi urang nang alim dia bisa membarisi. Man talabal ilma wajadda wajad. Inya nang ngaran kada bisa nahu. Man talab ilim wajad wajad. Arti bagus. Kalau udah membaca Quran yang bebaris, ya pasti mudah. Orang membarisi Quran untuk dibaca. Kalau mau memaham, hapus tu baris. Ayo, belajar dulu fa'ala, fa'ala, fa'alu, kepala ngilu. Tu dua pak hanyar, belum lagi balaghah, belum lagi mantik, belum asbabun nuzul, usul tafsir. Usul tafsir ni belajar pulang, ni ayat ni turun di mana? Sabab jadi inya turun apa? Kalimatnya begini kenapa? Baru kita kawa memaham Quran. Rumah tidak akan berdiri mun kada tukul, gergaji, apa lagi? Pahat, apa lagi? Meteran, apa lagi? Pensil, ya kalau be, katam, melon, paling halus alat tukang angin, imbah mengatam sudah. Amunnya alat kada beisi, datang di mana rumah terbangun? Bisi tukul lawan gergaji. Bangunnya rumah nih. Jadi tukul lawan gergaji. Kaya apa? Melicinakan lawan rumah kada kawa sudah, berarti rumah tu kada licin, atamannya dada. Ukuran pulang napa jurang ini? Ukuran banyu. Nama? Nah, water pasti pas. Kada pernah berdusta si banyu ni tuh. Andak sana, andak sana, kada bisi jua. Keker mintu aja lah. Timpang. Alatnya dada. Jadi ai rumahnya, cuma bakatam kada, miring, kuat kada pulang. Umunnya tukangnya ahli lengkap, wow, kada gagampangan. Susuk rumah, supaya jangan kebakaran rumah itu, kaya apa andakannya, kaya apa anunya, oh ada ahlinya, kada gagampangan. Nah rumah tu nah, api di Halabiu, di Banjarnya kada kena. Menajak tihang tu dulu di mana bedahulu ada ilmunya. Han, itu rumah. Rumah kada cukup bahan, semen dengan batu dengan ini kada cukup bahannya, capat pacah. Itu baru bangunan. Quran itu alahan pada bangunan. Aku jadi besiwara kaya ini supaya generasi-generasi muda jangan sampai tersalah paham. Karena Yahudi akan masuk ke Indonesia, dia akan mencoba memasuki orang Islam dengan cara membuka Quran dan hadis Nabi. Dia mengajak orang Islam agar membuka Quran dan hadis Nabi. Bukan itu yang dimaksudnya Yahudi, tapi orang Islam disuruh memaham seronganan. Akhirnya kepala lain-lain. Ini lain, ini lain, ini lain, ini lain. Apa hujung? Bakalahi. Ini nang dimaksudnya. Ulun lain lawan pian, pian lain lawan ulun. Ini lain lawan itu, itu. Akhirnya ayatnya ini itu jua, cuma pahamannya lain. Namun kita kada sadar, nang kada ahlinya memaham, memaham jua, nang kada bisa memaham, memaham jua, nang kada bisa mangatam, mangatam jua, bibia pas ai jeriji pagat. Allahu Akbar. Sampai Nabi bilang, "Man fassaral Qur'an bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa memaham Quran, kada cukup ilmunya Quran itu, maka inya berarti memaham dengan pikirannya, bukan dengan alat, bukan dengan alat, tapi dengan pikirannya, maka inya sama beolah rumah sudah di neraka. Nahu kada bisi, soraf kada bisi, balaghah kada bisi, tajwid kada bisi, ha? Lugat kada bisi, usul tafsir kada bisi, sabab ayat diturun kaya apa, kalimatnya apa, nang terjadi waktu itu apa, siapa nang pemulaan mendangar tu ayat Al-Quran nang disampaikan, kada tahu kisah. Pokoknya Quran wara. Hadang dulu. Nyawa cagar memecah umat kah? Cagar mahancur umat Islam kah? Timbul kena nang ini pahaman lain, ini pahaman lain. Nang ahlinya akhirnya dihina, nang kada ahli, nang pina agak ini nang ulun maksud tadi, bungul pangarasan. Bungul, bungul, karas pulang bipe ngalih banar. Si buta tuli ini nih. Sudah buta tuli. Mari kembali kepada ilmu. Mari kembali kepada ilmu agar kita bisa benar dan tahu yang bujur. Jikam nalah urang nang bisa nahu lawan soraf aja tuh Quran julung lawan inya, coret baris A barisi ke bawah, baris U barisi ke atas, julung lawan inya nah. Nah, tuh, ini Quran. Inya mah membaca barisnya salah inya. Barisnya salah inya. Kenapa? Inya pinandu mana bujur mana salah. Entah karena kita. Hah. Man arafa nafsuhu faqad arafa rabbihi. Camuh. Baris. Alhamdulillah. Nah, jadi kita nang awam ni pang kada sawat belajar nahu lagi, Bib ai. Sawat belajar soraf lagi, umur sudah tuha, nang ini aja sudah. Apa gerang amalan? Sembahyang. Nah, sudah ilmu sembahyang aja dah. Napa gerang amalan? Puasa. Nah, ilmu puasa aja dah. Bedagang, nah ilmu bedagang aja sudah. Carilah waktu untuk menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agama. Dan jangan masygulkan, artinya jangan sibukkan dengan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama itu. Jadi, kenaakan dulu ilmu lain, nang penting dulu didahuluakan. Jadi, bab talak menalak kena aja lo mengaji. Bab talak menalak jadi pangulu kada. Oh, masalah nih lalakian mengaji bab haid secara mendetail, bungul. Nyawa haid lah. Kawin ja balum. Ni ja dulu nah mandi wajib dikaji. Mun sorang mengocok tiap malam. Allah, Allah. Nah, mengaji sembahyang sorang hari-hari sembahyang lima waktu. Nitu ja dulu. Bejakat balum gin, kena gin dulu. Naik haji bang, wah menyetor ja hanyar. Kena gin dulu, balum jua lagi. Nah, nang penting-penting kalahakan dulu nang lain misalnya. Jadi supaya apa? Supaya kawa kita itu memasukakan ilmu. Kalau ilmu itu diramu semenyaan, utak kita nih betul kada mampu. Jadi bebigian, tunggal bigian, tunggal gamatan, kada kawa pang. Hah, jadi pang pesantren-pesantren 12 pak sehari, hadang dulu murid nang dilajari ini tamat SD. Paknya 12 sehari. Hah? Mahapal paala paala paalo, tajwid, imbah itu pulang tauhid, iya nang kakanak tu nah, jakanya ada ahli kasyaf tuh, bakukus kepala kakanak tu nah. Urang diatur, bila tahun pertama anggap aja tuh dulu tajwid, nang penting, ha, tauhid seadanya. Han, fikih tiga tu gin dulu. Ini 12 pak sehari bakukus kepala kakanak nih. Iya nang lalu tuh ampihan. Utaknya ngalih banar guru ai jar. Kenapa anak ulun gak handak bulik? Kenapa gerang? Takutan mahapal. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Sambil gendeng lawan tajwid tasrif. Menyambat tasrif begendeng lawan tajwid. Daraba, daraba. Nasara, nasara. Kada usah huruf Arab. Bak. Apa? Gatala. Gatala tu kada berarti lah. Gatala, gatala, gatalu. Gatala. Nah. Watala, watala. Kalau orang Banjar kan gatala, gatala. Allah. Azim. Allah. Kawannya kha. Allah. Watala, watala. Ini kada jadi guru dah nih. Nasara, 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 nasara. Kada ada R, ara. Lalu belajar tasrif, tapi inya nasara, nasara. Sambil nih. Nasarat, nasarata, nasarna. Nah. Tiga tu ja, nahu, saraf, tajwid, nahu, saraf, tajwid. Setahun, anggap kada usah dulu tajwid lawan saraf aja lajari. Saraf, tajwid, saraf, tajwid. Setahun ada tuh hasil. Kena hanyar tahun kedua nahu, al-kalamu huwal lafzul muraqqabu, bahari al-kalambu huwal gum. Allah. Fal ismu yu'rafu. Kenapa? Isim itu dikenal dengan huruf khafat min. Minallahi ada min, Allahi isim. Kenapa jadi isim? Ada min. Nah. Mbah tu jar guru, ilallahi. Apa itu? Isim. Apa alamatnya? Jalan Antasan Kecil Timur. Kiranya batakun ngaran ini. Rami. Kada nang semudah setahun dua tahun nih kan manu nitu. Nah, jadi pertama, isilah waktu dengan mahagai ilmu yang bermanfaat. Ilmu itu untuk amal, yang amal itu cagar dibawa ke negeri akhirat. Dan jangan kita sibuk mencari sesuatu selain daripada ilmu. Seperti ilmu yang lebih daripada yang dipardukan atasmu fardu ain, seperti yang dikerjaakan kebanyakan manusia. Maaf, maaf, maaf. SD, SMP, SMA, kuliah, tuntung, sini nak. Napa? Baca pang Fatihah, kada bisa. Maka bunyi sakulah. Bunyi sakulah, mbah dikiau, baca pang tajwid, anu, Fatihah. Maksud kada bisa nih kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. R ara. Nah, ini kuliah nih sudah S3. Dingin banar tuh sudah. Pesawat S3 tuh. S1 aja dingin. Ya, ini nang kita pikirakan nah. Maka kan ini nang digawi kebanyakan manusia. Sekolah, tapi sekolah kada mencari ilmu nang bermanfaat. Maksud nang bermanfaat cagar menggawi amal sangu akhirat. SH, apalagi titel, Beb? SE, S, S, macam-macam S. Sini, napa guru? Baca pang Fatihah. Boh pian nih, kaya kada percaya lawan ulun. Kada mendangar. Unda tu katuju mendangar urang mengaji. Baca pang. Batuk ulun guru. Ya. Bah ikam jakanya urang tuh ada wayahnya kena ikam. Bila ada nang belang kodahku, Fatihah lo jako. Kada boleh bepender dulu mun kada Fatihah tuntung. Pejabat ke siapa lah? Datang misalnya wali kota, "Assalamualaikum." "Salam." Fatihah. Tahu tuh rasa. Datang kena pulang gubernur, "Assalamualaikum." "Salam." Duduk, Fatihah. Datang pulang presiden, duduk, "Assalamualaikum," Fatihah. Jadi jara orang datang. Nah, ada kalau ulama bahari di hadapan sidin jaga tamu tu dalail lawan Quran, diandak sidin lawan buku wirid. Jadi bila sidin dielang urang, talambat sidin mangaluari, bisa-bisa tamu tu ai. Tu Quran ada, dalail ada, wiritan ada, bawa bulik jua. Bisa-bisa tamu ai. Nah. Ayo, kada kasihan lah kita lawan diri kita ni, nah, maksudnya kita kada nyambati urang, lawan diri kita ni nah, ya Allah. Ni nah, nang bubuhan ni nah lah, bulik kena ka kampung halaman, nang mana ka Hulu Sungai, Hulu Sungai, nang mana ka desa, ka desa. Bungul, sekolah, kuliah, tamat, tapi bungul, masuk ke langgar. Ajan jurang. Dah, dah. S3 nih, azan jurang. Kada ada aja. Azan kada wani. Ayo. Azan jua mentes, mic-nya nang manggitir. Iya. Hayya 'alal falah, hayya 'alas salah. Tuntung bang, apa tagur urang, kenapa sunat jua aja antara salah lawan falah nih. Hah. Tamat nih sudah. Supan bulik ka kampung, ni jadi urang tuha kena kawin malam pertama subuh, nang ngaran mintuha tuha, jadi jar mintuha, nak imam nak ai. Nya kawa kan? Allahu Akbar, koyo. Tinggi pang tital, pangkat, kedudukan, imam nak ai jar sidin. Subuh ampat rakaat. Tuntung salam ditakuni oleh mintuha, "Napa jadi ampat rakaat ikam nak?" "Sagan hutang pian bahai duanya." Bungul, bungul tu dikarasi. Nah, jar mintuha bungulnya aku kaini. Si minantu subuh ampat rakaat. Tulak bagawi nang laki. Nak sini. Kayapa gunung? Runtuh dah jar nang anak. Ini, apa ada lagi? Gunung runtuh. Paham ai lah? Hah? Masya Allah, kadada kalau bebinian itu nang kada himung bila laki kawa jadi imam, menagur, pasti himung. Mun, ya Allah, imamnya nang bini. Ratakan saf. Oh, iya. Ratai sudah mun bini seikungannya. Kenapa jadi ratakan saf? Ratakan saf. Makanya apa lagi nang bini rumah kita ni miring abahnya kiblat. Kada kok diraratakan safnya. Koyo, bungul koyo. Sholli fardal maghrib salasa raka'atin imaman. Allahu akbar. Wah. Ih aja. Tahiyat awal tertinggal. Nang bini alim. Nang bini. Kada heran-heran laki. Kada heran-heran ya, diri langsung. Nya kan bebinian betapak pintur lah. Kalau lakian subhanallah. Bolehlah guru bebinian subhanallah jua, boleh ai. Cuma ya nang bagusnya tuh, nah, mintu menapak mintu jangan lagi. Tuh bungul. Nyalah, itu nah. Nah, di luar dari adat nah. Jangan jua racap supaya jangan bergerak tiga kali berturut-turut. Tuntung salam. Aturan bini nang batakun badahulu nih, kenapa pian tatinggal tahiyat awal? Nih malah mbahnya salam langsung nang laki, banyamuk kah umanya jar. Oh, bungul kada. Banyamuk aja. Ya Allah. Kita masing-masing ja umanya lah jar. Ikam baca Yasin, aku baca Yasin. Kada bisa mimpin.